si la majorité des âmes sont dissoutes au moment où le corps s'éteint, quelques-unes, parmi les plus braves sans doute, s'offrent un bien meilleur destin. Il suffit pour cela de croire à ma légende. L'âme, alors, par enchantement, se change en un poème et vient à la demande émerveiller l'esprit des gens. Bien sûr, de telles fantaisies ne vous inspirent qu'un sourire condescendant. La raison a vaincu tous ces charmants délires. Ne souriez pas trop longtemps, car un jour vous serez devant l'ultime épreuve, en offrande à l'éternité, et contraint d'affronter cette peur toute neuve du grand néant juste à côté, vous lèverez les yeux au ciel, en y cherchant l'exaltation d'une altitude, mais aucun signe d'aucun dieu, bon ou méchant, ne brisera la solitude. Alors vous tournerez vos espoirs vers la terre, où s'épanouit l'humanité, comptant bien d'obtenir son soutien salutaire en toute légitimité. Il vous faudra pourtant annoncer à quel titre vous pensez pouvoir vous compter parmi le genre humain, avant que cet arbitre vous admette en sa qualité. Les uns diront « Je suis un être intelligent ». Les machines le sont aussi de nos jours, et d'ailleurs plus rigoureusement que 1000 cerveaux réunis. Les autres gémiront des plaintes en cortège. « Ayez pitié, j'ai peur, j'ai mal », et mettront de ce fait leur honneur sacrilège plus bas que le moindre animal. Bref, quand vous serez pris dans le piteux marasme de votre tout dernier instant et que vous chercherez en vain l'enthousiasme des deux côtés du firmament, rappelez, s'il vous plaît, de vos mémoires ce poème qui se termine. Et à ma prédiction, dépêchez-vous de croire. Alors, sauvée de la vermine, votre âme ira longtemps se loger dans des têtes tout occupées de poésie. On y donne souvent de somptueuses fêtes. Les invités ne sont choisis que parmi ceux qui croient aux fables des poètes. Croyez-y, mortels, croyez-y. Bonsoir à tous. Je vais commencer par expliquer le titre de ce recueil qui s'appelle donc « Les entrelacs ». Le C ne se prononce pas, c'est un mot qui est un peu rare et qui signifie en fait l'entrelacement de plusieurs choses. Et dans ce recueil, il a été construit donc avec l'entrelacement de plusieurs choses. D'abord des influences. Il y a une influence très forte de Paul Valéry dans le poème, une influence de Baudelaire aussi, une influence un peu plus rare de Mallarmé. Donc ça, c'est le premier fil avec lequel on fait une tresse. Le deuxième fil, c'est les thèmes. Il y a plusieurs thèmes qui s'entrelacent dans le recueil. Il y a le thème de l'enfance, le thème de la nature, des poèmes qui ont été faits comme ça dans des promenades, le thème de la mort qui est présent, le thème de la conscience. Donc ça, c'est le deuxième fil. Et le troisième fil, c'est les métriques différentes qui ont été utilisées pour faire des poèmes. Donc il y a des poèmes en alexandrin, des vers de 12 pieds, des poèmes en décasyllabes de 10 pieds, en octosyllabes de 8 pieds, en heptasyllabe de 7 pieds, en pentasyllabe de 5 pieds, en tétrasyllabe de 4 pieds. Et avec ces influences, ces thèmes et ces métriques, le recueil comme ça s'organise. On va continuer le spectacle et ce sera à vous de désentrelacer les entrelacs. Je vais maintenant vous lire un sonnet qui parle d'un bâtiment qui se trouve tout près d'ici, et qui n'est autre que le Centre Pompidou. Je ne sais pas si vous avez déjà été à la bibliothèque du Centre Pompidou, mais si vous y avez été, vous avez forcément été sur le balcon de Beaubourg pour fumer une cigarette ou pour vous reposer entre deux livres. Le balcon de Beaubourg. C'est un large balcon où l'on fume tranquille pour se changer l'esprit au sortir de l'étude. Quiconque y est passé connaît cette altitude étonnamment tranquille
en plein cœur de la ville. Le soir tombait, bien entendu. Sur l'esplanade, les ombres s'allongeaient. Mais étaient-ce les ombres ou les prolongements dont mes songes s'encombrent? Souvent, le crépuscule en fait des camarades. Au loin, dans des accords de guitare mineure, un vagabond chantait sa langueur en arabe. Et cette sorte de complainte sans douleur me rappelait de bien familières syllabes, tandis que sa prière, émise en contrebas, montait aux cieux avec l'encens de mon tabac. Il y a des lieux où on se donne traditionnellement rendez-vous et d'autres moins. Un jour, un ami cher m'a donné rendez-vous dans les jardins accessibles à tous de l'hôpital Sainte-Anne à Paris. C'est une étrange enclave au milieu de la ville. Des chats, errants et flegmatiques, c'est touchant, y ont, comme les fous, établi leur asile. C'est qu'on doit les nourrir, ils ne sont pas méchants. Les parterres sont pleins de fleurs, toutes sauvages. On n'entretient qu'en dernière nécessité. D'ailleurs, un peu partout, ce grand terrain ménage une place étonnante à l'inutilité. Il plane ici comme des faux airs de campagne. Le gardien à l'entrée ne vous demande rien, et la grille, aussi haute que des anciens bagnes, reste presque toujours ouverte. On va, on vient. En faisant quelques pas, on croise quelques blouses qui vous sourient avec amusement, sachant à votre air niais et à vos regards qui ventousent que vous êtes un curieux et non pas un patient. De cela, certains sont d'allure bien portante. On soigne ici des saints de corps. Le mal mental ne se remarque pas de manière évidente. De même, cet endroit, qui reste un hôpital, n'en présente jamais la saine effervescence. Ici, le promeneur se tient discipliné par le respect d'une enveloppe de silence qui épaissit jusqu'au prochain cri d'aliéné. Des câbles sont fixés à même les façades. Le provisoire dure ici, mais rien n'est laid. On adopte en effet le regard du malade qui s'est habitué au marasme complet. Le désordre charmant qui règne sur les choses, tout naturellement passe pour merveilleux. Et quand dans une brèche il fait pousser des roses, on voit la signature du génie des lieux. Cet esprit tutélaire a pour mission cruciale de diluer dans sa parfaite oisiveté la terriblement triste misère morale engendrée par l'échec des bonnes volontés. Donnez-y rendez-vous. Les allées, les coursives ont tant connu l'ennui et le désœuvrement que les conversations s'y font contemplatives et les aveux plus purs dans les chuchotements. Comme on se sent serein dans ce profond refuge qui n'a rien à envier aux plus sûres prisons. Dehors est le danger, ici le subterfuge, car c'est entre ces murs qu'on goûte à l'évasion. Ah, quel soulagement d'être faible à l'extrême. Ici, l'humanité n'a plus la prétention d'être autre chose pour soi-même qu'un problème, avec beaucoup de très précaires solutions. La première n'est autre que cette indulgence fondamentale envers toutes les perditions.
Par ailleurs, des panneaux indiquent neurosciences. C'est la nouvelle mode ou la dernière option. J'aime de cet endroit la candeur pitoyable. Et j'ai connu ici une félicité aux grands élancements de l'amour comparable. Oui, parmi les déments et leur humilité, je pourrais vivre heureux, sans crainte, sans envie et sans autre ambition que de passer mes jours à soigner, moi aussi, mon intime folie qui en vaut bien une autre et que j'aurai toujours. Voilà ce qu'on se dit en sortant de Sainte-Anne pour n'y avoir connu la paix qu'une heure ou deux. Et le portail à son passage nous condamne à retourner parmi les nôtres, les envieux. C'était au lendemain d'une faible tempête. Une branche arrachée d'un grand chêne, en tombant, avait basculé, bout rompu par-dessus tête. À la base du tronc, robuste et flamboyant, cette suppliciée, clouée par la défaite, faisait vibrer ses feuilles, très piteusement, comme pour implorer que l'arbre aux nobles fêtes lui redonne aussitôt la hauteur de son rang. Le pathétique de la scène était superbe et semblait fabriqué tant il émouvait bien. Le feuillage plus haut flottait avec dédain sur cette sœur déchue qui gémissait dans l'herbe. Puis il me vit et, secoué d'un rire acerbe, se moqua longuement de ma pitié d'humain. Tout à l'heure, en pensant à toi, dans notre rue, j'ai relevé les yeux vers ta fenêtre ouverte. Et juste à ce moment, tes mains sont apparues, qui agitaient un drap, comme on donne l'alerte. C'était la couverture rouge du salon que tu époussetais. Pourtant, frappé d'effroi, je restais un instant figé sur mes talons et presque suffocant, sans comprendre pourquoi. Tu ne m'avais pas vu, tes beaux bras disparurent, et je récupérais mon souffle lentement. Puis je compris. Mon cœur, plein de toi à l'instant, s'était peint sur le rouge de la couverture. Et voilà simplement d'où venait mon émoi. Mon cœur, entre tes mains, battait plus fort qu'en moi. Alors voilà, vous venez d'entendre deux sonnets, et c'est l'occasion pour moi de vous parler des formes fixes, parce que ce recueil a été écrit en forme fixe, et donc en vers régulier et rimé. Et pour vous en parler, j'ai choisi une image que j'aime bien pour justifier ce choix, qui est que si on imagine que, si on compare la poésie à la sculpture, eh bien, dans la sculpture, il y a une matière à sculpter, et c'est de la pierre ou de la glaise, ou enfin, en tout cas, c'est une matière solide, quoi. Et la poésie, la matière de la poésie, c'est le langage. Mais le langage, c'est pas de la matière solide, c'est le langage courant de la vie courante, comme quand on parle, nous, tout le temps. Donc j'aime bien comparer le langage, avant qu'il soit de la poésie, à de l'eau qui coule et qui est insaisissable. On ne peut pas sculpter avec de l'eau. Et donc, si vous voulez, les règles de versification, le fait de compter les pieds, qu'il y ait une rime à la fin, et que ça fasse 12 ou 10 ou 8, et que tout ça soit très contraignant, la contrainte de la forme, c'est comme la règle qui permet de transformer l'eau en glaise ou en pierre pour pouvoir dedans sculpter un poème. Voilà. Je vais continuer maintenant avec un autre poème qui s'appelle Pygmalion.
Et je vous fais un bref rappel du mythe de Pygmalion. Avant de vous le lire, Pygmalion était donc ce sculpteur de l'Antiquité qui a fait une statue. Et elle était tellement belle, il était tellement amoureux de son œuvre que la statue a fini par prendre vie sous ses yeux. Hésitante à mollir le marbre qu'il incarne, à la demi-clarté tombant de la lucarne, elle ouvre néanmoins, quoique vraiment perçant, des yeux aussi profonds que le ciel innocent et les darde bientôt sur mon idolâtrie. Moi, tout à la pudeur que son regard me prit, je pressens seulement rosir et respirer cette gorge de nymphe, où rêve s'étirer jusqu'à peut-être enfin la naissance des dômes, une soie frémissant dévoiler le royaume de sa miraculeuse originalité. Mais pour le cher instant que ce présage embaume, Galatée ne sait pas que telle nudité l'habille mieux que main drapée jamais sculptée. Dans quelle humiliation s'achève tout entier le mouvement de l'onde à gagner ce rivage, quand, de si loin, porteur d'écume si sauvage, l'océan tout entier se prosterne à mes pieds. Est-ce que, dans d'odieux débris de sablier, la houle générale et souveraine enrage d'essuyer tant de fois l'affront de cette plage et la terminaison d'un bord particulier? Ou est-ce qu'à regret, le flot qui la dénude griffe la douce pente où telle plénitude incessamment promise échappe incessamment? Mais plus au loin, la perle affleure dans la bague. C'est l'écume où se fige un renouvellement, serti dans la fraîcheur éternelle des vagues. Que se passe-t-il quand un bébé tente de marcher pour la première fois? Un fin fil arrache au sol une poupée par le col vers toute l'espèce ensemble. Sur les œufs de ses genoux, ce géant d'être debout se mesure et se rassemble. Quel souffle, quel nœud subtil l'attire par le nombril au devant du cap énorme. Il se sépare à jamais du rivage où se formait cette inconcevable norme. L'humain marche. Il foule aux pieds l'autre fuyante moitié d'une furtive démarche, dont tous les stables pivots se révèlent des rivaux brisant tant de brèves arches. L'enfant tremble et se maintient. La bassesse dont il vient attend d'accueillir sa chute. Il nage dans l'or de l'air et ses bras battent les terres, pendant que se le disputent l'entrave et la liberté. Il marche d'être écarté entre l'élan et la pose, l'appui gauche et le pied droit, le parcours et la paroi, l'être et la métamorphose. Oui, ce corps est tout petit, dont un colosse est sorti l'espace de quelques mètres. Le lien qui le tient dressé vient sous nos yeux de passer par ces milliards d'ancêtres. Et le nourrisson n'est plus, dont le sourire joufflu perd de sa candeur béate. Il est traversé d'orgueil au franchissement du seuil où notre grandeur éclate. Il faut maintenant que je vous parle de Paul Valéry. Je dois beaucoup à cet auteur qui m'a absolument appris tout ce que j'ai appris sur la poésie. Et pour lui rendre hommage dans ce recueil, j'ai écrit un tombeau de Paul Valéry.
la tradition des tombeaux remonte à très longtemps, mais Mallarmé en a fait beaucoup. Il a fait notamment un tombeau de Baudelaire, un tombeau de Verlaine, un tombeau d'Edgar Poe qui sont restés célèbres. Et le concept du tombeau en poésie, c'est en gros un poète qui rend hommage à un autre poète mort en décrivant sa tombe, l'endroit où sa sépulture, quoi. Et moi, c'est un tout petit peu différent dans le tombeau que j'ai fait. Je ne décris pas le lieu, mais c'est un poème à dire sur la tombe de Paul Valéry. Il est enterré au cimetière marin de Sète. Et donc imaginez-vous que nous y sommes et que je lis ce poème sur la tombe du grand auteur. Ce toit sur l'ombre où retombe sa cime aveugle donc un œil pusillanime qui a des pleurs seulement préparés, escompter voir et se désespérer, mais non combler un impossible abîme. Longtemps suivi, le nom m'est inconnu que porte ici le marbre, dépourvu de quelle opaque et pénétrante vie. L'âpre vision, toujours inassouvie, ne contient pas l'illustre individu. Ce tombeau ment. Sa raideur fait sourire. Un songe creux s'envole où je soupire sans accrocher le funèbre trésor. La mort est fausse, étant celle d'un corps n'ayant vécu qu'aux heures qu'on peut lire. Tu es l'absent de ces pâles ténèbres, chantre serein. Secrètement célèbre, ta voix résonne en ce monde surpris par sa beauté, tandis qu'il reproduit ton élégance à justesse d'algèbre. Esprit tout seul, que tant de force affecte à la mission de s'en faire architecte, maître du sens, ton sort accidentel d'insignifiance injurie l'essentiel qui fut d'un ange à patience d'insecte. Toi qui veux, vois et vibre par mon mode, remplis ton souffle à cette gorge d'iode, ouvre un regard où se plaisent les dieux, incarne-moi qui rénove en ce lieu ta saine, longue et valable période. Triste parent, meurs encore et toujours. Mon cœur fécond n'a pas besoin d'amour, il te récite et comble ton silence. Je suis vivant, et mon sang t'en dispense, qui te transporte et longtemps me parcourt. Aucun serment ne veut que je respecte le sanctuaire aux dépouilles infectes. Un tout-puissant décret spirituel vous a banni, cheveux d'ambre ou de sel, œil sympathique et moustache correcte. Ô corps trivial, comme tu as pensé pourtant. Grand Dieu, vous êtes donc passé par cette tête où logea, mais quoi d'autre qu'un peu de chair, de sang, pareil au nôtre, de nerfs peut-être autrement agacés? Visage absent de la page d'un livre, mais trait pour trait, l'image qu'il en livre quand on le lit. Tu t'es donc comporté parfois sans art et sans lucidité. On t'a vu rire et craindre, on t'a vu vivre. Maître, mon maître, être désagrégé, débris très purs, sans sédiments propagés, vie que j'inspire à sa funèbre source, ce temps me plaint, terme affreux d'une course qui fait de moi ton intime étranger. Sentant gésir tes restes sous la pierre, dont mon horreur dissipe la frontière, je tiens ce sol pour ta continuité. Rien ne sépare en matérialité mes os charnus de ta lente poussière. Comme ce jour touche son lendemain, je touche ici tes vénérables mains. Leur poids m'appuie, où pèsent mes épaules, et ce surcroît de sagesse qui frôle mon sort si près qu'il se change en chemin. Regard sans yeux, mais impérieux regard,
structure offerte à tout fécond hasard, fonctionnement réduite à l'ossature, ô raison même, immortellement mûre qui n'entend plus, mais répond sans retard, comble d'esprit, conserve-moi ton ombre. La liberté de mes destins m'encombre. Embrasse-les dans ton simple avenir. Je vis d'envier ton vivant souvenir. Je tiens debout de fouler tes décombres. Alors que passe en décomposition Paul Valéry, sans autre solution que de se fondre à la douceur d'un havre, le charme enfui du solennel cadavre honore ici sa dernière mission. Adieu, vieux temple. Un élan de mon mieux vivra longtemps de te redire adieu. Et toi, douteuse évocation des âmes, cesse un trop vague et futile amalgame. La mort soit simple et l'avenir curieux. L'heure se ferme autour de ma prière. Une douceur surprend le cimetière quand un nuage en atténue l'éclat. Son ombre éteint toute ombre. Sous l'aplat, le toit de brume efface un toit de pierre. Il y a donc des poèmes qui naissent d'une observation, d'un sentiment, et d'autres d'une admiration. Cette admiration est pour un grand sportif, le meilleur tennisman de tous les temps, Rafael Nadal. Oui, le meilleur. Quand il perd, ce n'est pas lui, mais la perfection divine qui intègre à sa machine l'occurrence du fortuit. C'est qu'à Nadal appartiennent les rythmes et les trajets dont le possible chargé sa prouesse avant qu'advienne le coup qui s'abat sur l'ocre et change le sort d'un point difficilement médiocre joué par le seigneur de Juin. Ainsi son rival rétorque d'une balle dans un coin et le taureau de Majorque paraît l'atteindre de loin tant sa faste course couvre cette moitié de terrain dont le doux lissage s'ouvre au passage du terrien. En face, un courageux pion force Nadal à défendre. La superbe du champion ironise d'en dépendre. Il a pris par les tenailles de son coup le plus adroit l'opiniâtre désarroi qui veut refermer sa faille. Au bout du fouet répété, les coups pleuvent dont il roule l'adverse pugnacité. Quand soudain son sabre cloue le supplicié sur sa ligne avec cette autorité presque douce dont il signe sa gauchesque agilité. Hurle foule. Chante Espagne, et toi la reine rugis, que la fougue qui te gagne embrase un temple assagi. Au milieu de tes hurrahs, ton imperturbable idole reproduit son protocole fait du monceau d'embarras dont sa patience se leste, elle qui doit supporter la martiale intensité mise au bout de chaque geste. Parmi la tombe du stade, qui succède à sa clameur, tombent à l'aplomb des pleurs, quelques gouttes en cascade qui ne sont que de sueur. Nadal gronde ses erreurs, prémédite ses parades et domine avec vigueur un interne camarade moins féroce que lui-même et que sa volonté vint pour ne laisser souverain que l'athlète au bras suprême. Les 4 poèmes qui vont suivre sont des poèmes champêtres, écrits pendant des promenades, ou plutôt au retour de promenades dans la nature. Et le premier s'appelle « Les murs », ensuite il y aura « Coquelicot », ensuite encore un autre poème, et après « Les 2 astres », qui parlent du reflet de la lune dans l'eau. Voici donc les murs. Arrêtons-nous cueillir des mûres, mon enfant.
viens à mes côtés pour évaluer leur obscure maturité. Pour savoir, il faut que tu tires le fruit sans vouloir l'arracher. S'il résiste, tu dois te dire de le lâcher. Mais s'il succombe tout de suite, c'est qu'il ne peut plus se renier. Tu l'as gagné. Mets-le bien vite dans ton panier. Malgré l'épargne que je prône, permets-toi, mais discrètement, de faire une petite aumône de temps en temps à la tentation qui t'imprègne de vérifier comme il se doit ce sur quoi ma façon renseigne du bout des doigts. Tu sais, tu vois, tu sens les ronces. Jauge-les, mais ne les crains pas. Sous nulle griffe ne renonce à un appât. Cherche parmi les tiges basses, moi je glane en haut du buisson. Restons un peu à cette place et remplissons ce léger trésor qui circule entre ton euphorie d'enfant qui néanmoins le manipule en s'appliquant et ma hauteur d'homme qui pense avec une ombre de distance à ton enfance. Fleur amèrement chérie, tu n'as donc pas attendu la fin de cette prairie pour prendre du sang perdu la sirupeuse texture. Je me cherche une blessure, mais cette étrange douleur ne vient que de la couleur de ta hideuse coulure. Et ce bramelant soudure un stigmate accusateur. La sentence instantanée tombe ainsi sur une main que la fraîche assassinée vient souiller de son carmin. Le péché dont je relève, au terme pur de la sève, a ravi son tendre teint. À peine un baiser soutint qu'une douceur aussi brève détermine et parachève ce cadavre de satin. Parle, fleur, pourquoi, si vite, après que ta cueillaison à la mièvrerie m'invite, faut-il boire le poison que me verse ton essence ? Ténébreuse insignifiance infusant mes oraisons, sévérité de saison, venimeuse sarbacane, sont-ce nobles tes arcanes ou fantasques mes raisons ? Ah, quelle seule innocence survit à sa cueillaison. Quel baiser se fait substance des lèvres que nous baisons. Par ces envieuses pulpes, un soupir qui me disculpe s'avère toujours trop court. Coupable, l'air est si lourd aux environs qui te pèsent, et ce bout de gants de glaise qui se parfumait d'amour. Oui, que rien ne divertisse le seul éphémère instant de l'évidente justice. Ils virent à l'inconsistant le châtiment qui me cingle. Malgré sa minceur d'épingle, il faut que je m'afflige un brin que la pourriture étreint. Oh, qu'elle me tombe en l'âme, et le baume de ce blâme où s'abîme le chagrin. Mais ma main répond sans ruse que son geste fut naïf. L'insouciance est son excuse, tout autant que son motif. Coupable, certes, coupable. Mais qui d'une fleur s'accable ne porte pas grand fardeau ? La pomme offre l'asticot. Tout bienfait d'un mal s'accuse. Qui cueille un rêve en abuse. Et tout fin coquelicot. L'évasive qui s'évase me verse le sang des bois avec une telle emphase que je crois que je le bois. Et si ce bonheur nécrose la plus fragile des roses, c'est sa vie qui passe en moi. Oui, je referai le choix que ma puissance propose. Elle est belle, elle est éclose, je me l'offre et la reçois. Noble bulbe, simple pointe, superfétatoire fleur, qui folâtres se sont jointes à l'esprit du vent glaneur, l'excès de vos tendres offres cache au fond de chaque coffre un trésor de vanité. Le reproche supporté mène proche de l'extase, un cœur que jamais ne blase.
la mortelle intimité. Volez aux vives hirondelles, vos souples vols font fi du vent. Vous, dont les voltes font dentelle au clair nuage du printemps. Planez, ne battez pas des ailes. Vous n'êtes belle qu'en planant. Et je détourne mes prunelles de tous vos papillonnements. Oui, je veux vous voir les plus libres. Je veux vous voir voler pour moi. Vous qui du ciel tramez les fibres et tressez des nœuds sous son toit. Beaux oiseaux, j'ai peine à vous suivre, mais j'aspire à votre gaieté. Il devient si joyeux de vivre quand tout péril est évité par la parfaite agilité d'un vol d'oiseaux qui nous délivre. Des poissons à fleurs d'eau dormante essaimaient sur elles, sinon touchées de transparents vols d'ange, maintes propagations de cerclages très purs, se rencontrant en bref tapis d'épais losanges. J'avais, pour mieux marcher, glané un bâton sûr. L'envie me prit de le lancer pour qu'il dérange la calme pesanteur du long vernis d'azur où divaguaient longtemps ses nageoires oranges. J'aurais d'un geste anéanti ce beau fruit mûr perpétuellement d'un instant qui se change en l'instant qui le suit et le remplace au fur et à mesure que l'oubli fait sa vendange. Et plus le temps passait, plus il pesait sur l'onde où seul fleurissaient ces lentes mailles rondes enchaînant pour mes yeux le cours entier du temps. Or, pouvant en briser le délicat système du bout de mon bâton, je tenais le temps même sous le joug fracassant d'un pur événement. Et, repoussant toujours ce geste palpitant, réduisant longuement ce présage au silence, je sentais ma lenteur exercer sa puissance. Les soirs où sur le lac, la nuit se fait profonde, on voit se confronter les deux puissants halos que diffusent deux lunes. L'une toute ronde et l'autre, son reflet répandu sur les eaux. Je regarde la vraie, dont l'œil sobre me gronde, car le cercle parfait de son mystique anneau résume une sagesse intégrale où se fonde la plénitude. Il faudrait suivre ce flambeau. Mais je vois l'autre lune, instable, furibonde, et dont les 1000 éclats font les 1000 joyaux, tant ce superbe essaim d'étincelles sur l'onde fascine mon regard et vrille mon cerveau. Or, la lune du ciel maudit cette seconde, formée par les débris des vérités d'en haut. Mais il brille si bien sur le marais du monde. Ah, que me mentent ces diamants, ils sont si beaux. Ô mystère essentiel de la nuit que je sonde, mon esprit s'est voué à deux astres rivaux, dont l'un veut que je plonge où le désir abonde, quand l'autre me désigne une âme sans défaut. Maudite soit longtemps ma ferveur vagabonde entre ces deux penchants fatalement égaux. Et bien heureux ceux qui jamais ne s'y morfondent. Heureux ceux-là qu'épargneront
les idéaux. Jadis, Ulysse l'avisé se servit de boules de cire pour empêcher que le délire noie ses marins, hypnotisés. Que j'envie ton époque, Ulysse, où certaines divinités produisaient de telles beautés qu'on crut mourir de leurs délices. Aujourd'hui, j'obstrue les tympans de mes ouïes pusillanimes, non par méfiance du sublime, mais par horreur du bruit des gens. J'y suis contraint, partout en ville, où les mots les plus entendus ne cessent d'être répandus par la stupidité civile. Ces bouchons dans mes deux oreilles, dire qu'avec témérité, des marins les ont portés pour atténuer des merveilles. L'odeur du foin coupé ce matin de septembre m'a rappelé l'enfance immense que j'avais. Quand, suçotant longtemps la menthe ou le gingembre, je craignais l'amertume aqueuse du navet. Ma vie n'était alors que saveur et chanson rêveuse remâchée dans ma future barbe. Les dimanches avaient une odeur de chaussons aux pommes et l'ennui, le goût de la rhubarbe. J'aimais les myosotis et je croyais en Dieu car il était celui qui colore et parfume. Et comme j'avais pris sa parole au sérieux, je pardonnais toujours, sans garder d'amertume. Et puis je me souviens qu'un matin de printemps, je fus fait chevalier par les suprêmes fées du sous-bois de derrière chez mes grands-parents, où je leur dévouais mes plus vaillants trophées. J'étais seul. J'égrenais les plus beaux jours du monde à ciseler 1000 merveilles d'illusions. Et le soir, je buvais des yeux la bande blonde par où me parvenaient les rires du salon, car on ne fermait pas complètement ma porte. Je préservais l'amour des miens en talisman dans la fraîche épaisseur de cette chambre forte que je ne savais pas être mon cœur d'enfant. Mais j'entrais quelquefois dans d'horribles colères où je luttais contre le fort pressentiment de perdre avant longtemps ces rêves tutélaires, puisque j'allais grandir inexorablement. Ainsi, chaque mirage en bonheur si prodigue allait m'abandonner tout seul sous l'horizon, accablé de tristesse et vidé de fatigue, avant que j'eusse atteint mon âge de raison. Le vin parle. Tiens, Jean-Philippe. C'est donc un poème où le vin parle. C'est moi qui fais le vin. Et au début, le vin s'adresse à la soif. Et après, il s'adresse au buveur. Subtile soif qui vient de naître en ce viveur si bien distrait. Toi qui feras de moi son maître par impitoyable décret, prends bien garde que rien ne filtre des sortilèges de mon filtre pour que notre hôte, ignorant tout de mes ambitions de contrôle, remplisse aveuglément son rôle et obéisse à son seul goût. Sois discrète
soif opportune. L'heure est encore au boniment qui nie l'incurable lacune d'un grand cœur sans grand agrément. Fais-toi bien lente à satisfaire, et pour que le miracle opère, ne trahis pas mes créations. Patience, encore une minute où la prudence nous dispute une idéale perdition. Sachons savourer que me saigne cette corolle, où mon rubis teint la lumière qui me baigne, quand bave au bord qui me subit la transparence que j'imprègne. En vérité, probante enseigne que le cristal qui m'anoblit. Ah, sa finesse, qu'elle peigne la ronde robe que j'emplis, soyeuse et profonde au repli. Et vous, pénétrantes effluves, ô mes plus engageants attraits, puisque le creuset d'une cuve, à l'instant livrant ses secrets, a fourbi longuement vos charmes, venez affoler les alarmes de naseaux juste dévolus aux énigmes de mes épices, pour que les gammes s'épanouissent de mes arômes résolus. Plus purifiant que de l'eau pure, je suis, rêve de l'eau qui dort, ce précieux bain de pourriture où se dissolvent les remords. Oui, ma volatile mixture, en les imbibant, leur assure le même évanouissant essor que l'encens, par désinvolture, qui aux vœux pieux fait prendre corps pour les dissiper sans effort. Aussi, pour l'expression complète de ma profonde incubation, j'ai besoin de toute ta tête, saint buveur. À satisfaction, regarde, respire et me goûte. Mais plus subtilement, écoute, s'immiscer mes incantations dans la fine brèche bavarde où ta parole se hasarde, oiseux causeur, mon grand champion. Je ne prends vie que si tu frottes à mes versements sulfureux les émanations d'une glotte volubile, brillant, fumeux ou péremptoire, peu importe. Tes moindres palabres apportent un combustible à mon brasier. Voici le feu qui désaltère ta faconde velléitaire, mais vaillante sous mes baisers. Depuis le temps que je fermente, sais-tu quelle accumulation spiritueuse j'alimente pour ta coûteuse exaltation ? Ne gâche pas ce bon pécule. Romance, enjolive, affabule, mais parle. Avec ma permission, ne te sens jamais ridicule. Et sois loquace, chère émule de ma muette agitation. Donne-moi le moyen suprême de ton langage, ô mon vecteur, et que cet éloquent système se rende l'idoine tuteur de ma vaporeuse amertume. Prononce-moi, qui t'en présume. Et si parler n'est pas ton fort, danse, chanson, tout est langage en qui mes creusements s'engagent à réveiller de vrais trésors. Mais quelle est cette connaissance de tes intimes jugements qui prétend joindre une distance à ces purs assouvissements ? Quel organe adore en toi-même sécréter toujours un problème où le reproche lancinant pontifie, persifle, sermonne et lentement te conditionne à vaincre tes meilleurs élans ? Reconnais ta conscience, esclave. Et cette experte cruauté qui a raffiné son entrave jusqu'à t'emplir de liberté. C'est là qu'elle accable de chaînes tant de pensées qui se gangrènent à hésiter suprêmement. Sens-tu de quelle plénitude la perverse sollicitude te frustre impitoyablement ? Comparatrice compulsive, cette méduse de l'esprit change en statue contre-intuitive tout désir qu'elle circonscrit. Ah, de quelle audace te privent les pétrifiantes perspectives de ces figements infernaux ? Ô mortel, misérable proie des réflexions qui te foudroient, viens trancher leurs nœuds idéaux. Je suis celui qui facilite. Aveu, exaltation, faillite. J'obtiens tout des cœurs incertains. Et si quelque pudeur maudite retient quelque frileux destin, ma licence toute tacite en fait sauter le grand verrou.
mais il faut boire et agir vite au cours des heures trop petites où ma délivrance peut tout. De combien d'amour trop timide ai-je su décisivement me rendre l'opiniâtre guide? Ah, combien j'ai noué d'amants! Cœurs indolents, bonté promise, vous céderez à l'entremise de ma sourde circulation. Je suis, dans les âmes tangentes, la raideur même d'une pente où s'accélèrent les passions. Altère-toi, tête pensante, ce soir, je te fais grand seigneur, et avant que mes voix s'éventent, voyou, philosophe, enchanteur, de toi-même deviens le juge très indulgent si tu te gruges et si tu m'acceptes pour allié. Il suffit de suivre la ligne où mes déroutantes consignes conduisent tes élans déliés. Ton incurable ennui de vivre a voulu ce soir que tu livres une bataille contre lui. Tu ne peux fuir, il faut combattre. Dans la paresse opiniâtre où les ferveurs d'après minuit plongent ton âme tout impure, ô bizarre et vaillant soldat. Moi, je fournis la démesure indispensable à ton combat. Dieu lui-même y fut obligé, tant il geignait de lassitude. Secourable, j'ai dirigé ses pensées vers l'incertitude et il engendra l'univers. Quand l'ennui se fit plus pervers, j'insinuai tout un mystère d'imprudence et d'ébriété qui le fit trébucher sur terre et y semer l'humanité. Il la transportait dans sa poche pour la jeter entre des roches où elle n'éclorait jamais. Au contraire, ainsi répandue sous ma treille aussitôt tordue, je l'arroserai désormais. Race prospère, ô race saoule, que négligemment mes filets attendaient là où il fallait que ton avide coupe roule, c'est depuis que tes nerfs trépignent à l'appel antédiluvien qui rejoue l'ancestrale vigne dans chaque soif qui te revient. Chair improbable et seul ivraie, destination de mes bons grains, genre humain, mon turiféraire, j'ai voulu que tu vocifères tes plus inharmonieux refrains pour ma gloire. Idoine et chanson de ma dérision majuscule, cher pantin, que désarticule le tangage de ma boisson, que si la transe où je t'assigne te maintient sur mes deux piliers, un sol souple où le pas s'aligne sur la légèreté du pied te conduise à cette oubliance miraculeuse et que tu danses au-dessus de tous les ravins. Euphorique ou follement triste, sois sublime si tu persistes à tenir pour strictement vains tes malheurs comme tes puissances. Clame très haut ton innocence, te voici à demi divin si tu ne voues qu'à l'insolence le tournoiement de sang qui vint insuffler l'âme à la naissance. Moi, le plus clairvoyant devin de ta parfaite insignifiance, je te propose mon levain pour te gonfler de suffisance. Mais aide-toi, seul écrivain d'un soir toujours au seuil morose, ose chercher l'apothéose et ce vers qui en vaut 20, c'est le dernier que je compose. Bois-le, bois encore et tout vint. Ah,